Ungasinngitsunnguakkut unamminerit nittenissaat pulje etsinni inissisimasut, tassalu SAK hold to. Aamma Utoqqasaat Kangaatsiaq, Kangaatsiaminngaanneersut, unamminerit aallartittussaavoq. Utoqqasaat Kangaatsiani, Utoqqasaat Kangaatsiaq unammisuussapput Niisiaq Siegstad. Imaluunniit Niels Siegstad. Elias Vitalai. Pavia Nukaaq Siegstad. Jørgen Jeremiassen. Malik Jeremiassen. Jonas Lundblad. Pavia Siegstad. Axel Siegstad. Miki Jeremiassen. Seth Siegstad. SAK hold to-ni unammisuussapput Paul Anders Kvania, Lars Christian Madsen, Lars Lennert, Michael Olsen, Anton Davidsen, René Lennert Frederiksen, Jan Christian Olsen, Paul Jensen, Karl Christiansen, Jafet Wistein. Inissinniunnerit maannakkut tassa ingerlanneqarput, uku unammisut unamminerat naammasseriarpat inissinniunnerit kingullersaat ingerlanneqarumaarpoq. Tamatuma kingorna niinngorniunnerit, niinngorniunneq taavalu semifinali siulleq taavalu tamatuma kingorna semifinali aappaat. Tallimanut qulingiluat missaani syvinngorniunneq taavalu arfernut qeqqa, femminngorniunneq taavalu arfernut qaangerlugu tanneq pingasut, bronzennanniunneq taavalu arfineq-marlunut finale ingerlanneqassaaq arfineq-pingasunut qulingiluat akissarsisitsineq ingerlanneqarumaarluni. Kisianni neriuppugut kinguaattoorpallaassanata. Maannakkut kinguaattooqalaareerpugut minutsit 15 missaat. Tassa unamminerup ingerlanerani unillatsiartarnerat. Arsarnerup ingerlanerani unillatsiartarnerat. Aatsaat taamatut pilersitsisinnaasarput. Erniinnannguaq. Aallartissapput, makitseqqaassappulli. Utoqqasaat Kangaatsiani nummer 7, Malik Jeremiassen, aamma SAK-mi Jafet Wistein. Makitsisuulerput, aammalu makitsereerput maannakkut. Soorluuna Utoqqasaat Kangaatsiaq aallarteqqaarniartut. SAK-rmiut aallarteqqaassapput Anton Davidsen. Aap, aallartipput. SAK-rmiut Anton Davidsen. Jafet Wistein. Siumut Anton Davidsenimut. Michael Olsen isertitseriaraluarpoq kisianni ilaallugit. Maannakkut Utoqqasaat Kangaatsiaq. Malik Jeremiassen periarfissarsiorpoq siumut. SAK-rmiut tunniunnerliorpaat Jonas Lundblad maannakkut Malik. Ai, tassalumi. Malik. Malik Jeremiassen isertitsivoq taamaalilluni. Toqqasaaq Kangaatsiaq ataaseraarput. Pavia Siegstad. Jonas Lundblad. Malik Jeremiassen. Pavia Siegstad. Meterianga Anton Davidsen suippiffigaluarpaa kisiannili uatsinnagu. Nummer 15 Kangaatsiarmiuni uani Eastimi allaalaarami sinngillami. Kisianni taamaakkaluartoq. Arsarneq ingerlavoq Anton Davidsen, SAK, Lars Lennertimut, Michael Olsen. Lars Lennert. Michael Olsenip aamma inerliortoorlugu arsaq anisinnaraa. Paasiniaqalaartoq taanna. Paasiniaqalaarpoq taamaattumik. Utoqqasaat Kangaatsiaq maannakkut arsaq ingerlappaat. Malik Jeremiassen periarfissarsiorpoq. Aammalumi isertilaaraluarpaa kisianni måli saneqqutiinnarlugit. SAK-miut måliminngaanniit aallartitsipput. Jafet Wistein. Qulaatingaatsiarlugu isimmikkamiuk arsaaniinnarpoq. Jan Christian Olsen. Lars Lennert siumut kisianni tunniussaqanngilaq arsaq aniinnarpoq. Elias Vitalain Malik Jeremiassenimut. Oj, eller. Aamma Jafet Wisteinip Larsimut tunniuteriaraa Larsip anisiinnarmagu. Utoqqasaat aappi. Tassa ajunngilluinnartumik. Nummer 7, Malik Jeremiassen. Isertitsivoq. Taamaalilluni Utoqqasaat Kangaatsiaq marloraarput. SAK-miut suli isertitaqanngitsut. René Lennert Frederiksen, Jan Christian Olsen, René Lennert Frederiksen, Jafet Wistein. SAK-miut ja Wistranditaat tunniunnerliorpaa Malik Jeremiassen singullugu iserteraluarpaa kisiannili. Iluatsinnagu maannakkut SAK-miut frisparkertinneqarput. René Lennart Frederiksen. Ai. Jafet Wistrand tunniunneqaraluarpoq aamma iluatsinnagu. Utoqqasaat Kangaatsiaq maannakkut periarfissarsiorput, Malik Jeremiassen siumut. Malik Jeremiassen. Pavia Sistai Malik Jeremiassen. Utoqqasaat Kangaatsiaq tunioraaterujoorput eqqissillutik. Malik Jeremiassen, ai, ala. Iluatsingajaavippaat. René Frederiksenip siulliuffigalugu. Utoqqasaat Kangaatsiaq suli periarfissarsiorput. Oi, Pavia Sistai iliminik tunniussaraluarpoq kisianni arsaanimmat maannakkut Lars Christian Madsen ilummut Anton Davidsenimut. Anton Davidsen maannakkut periarfissarsiorpoq. Lars Christian tunniussaraluarpoq kisianni iluatsinnagu maannakkut Utoqqasaat Kangaatsiaq ilummut periarfissarsiorput. Pavia Nukaaq Sistai sinaaninngaanniit ilummut. Jørgen Jeremiassen, Jørgen Jeremiassen. Malik Jeremiassen. Pavia Nukaaq Sistai. SAK-miut massakkut arsaq tigummivaat. Michael Olsen. Anton Davidsen. Aammalu tunniuteriakkani iluatsinngitsoorpaa maannakkut arsaq angerlavoq. Malik Jeremiassen. Jørgen Jeremiassen. Ai, ala. Michael Olsen. Ippinngusuuteqarluni. Alammat maannakkut unammineq unikkallartinneqarpoq kisianni nikueqqippoq. Utoqqasaat Kangaatsiaq sinaaninngaanniit hjørne. Ai, ala. Malik Jeremiassen iserteraluarpaa kisianni arsaq aniinnarlugu. Ole Anders Kværner. Ussa. Malik Jeremiassenimit niaqornillugu tiguneqarpoq. Jørgen Jeremiassen maannakkut periarfissarsiorpoq. Aammalumi ala. Måli saneqqutiinnarlugit. SAK-miut maannakkut periarfissarsiulerput. Anton Davidsen. Seth Sistaiimit assersorneqarluni arsaanimmat. Anton Davidsen maannakkut. Seth Sistai, Malik Jeremiassen, Jonas Lundblad, Jørgen Jeremiassen. SAK-miut maannakkut periarfissarsiulerput. Anton Davidsen isertitseriaraluarpoq aammalu iluatsinnagu. Utoqqasaat Kangaatsiaq periarfissarsiulerput. Jørgen Jeremiassen. Siumut. Seth Sistaiimut. Juut Jeremiassen. Malik Jeremiassenimut. Ala! Malik Jeremiassen iserteriakkani. Stolpeernartoorluni isertinngitsooraa maannakkut SAK-miut sinaaninngaanniit ilummut. Utoqqasaat Kangaatsiaq maannakkut sinaaninngaanniit. Pavia Siegstad. Malik Jeremiassen kisianni Jan Christian. Ai! Jan Christian Olsenip arsaarlugu iserteraluarpaa kisianni iluatsinnagu. Sat Siegstadip. Aamma anisikkai SAK-miut sinaaninngaanniit ilummut. Lars Lennart, Jaffe Kvistein. Lars Lennart. SAK-miut periarfissarsiorput. Jan Christian Olsen arsaarneqarpoq. Jonas Lundbladimit maannakkullu. Utoqqasaat Kangaatsiaq suli tigumivaat, Pavia Siegstad periarfissarsiorpoq. Aamma suli arsaq tigumivaa. Pavia Siegstad. Jonas Lundbladimut. Imaluunniit Miki Jeremiassenimut tunniukkaluarpaa aatsaannguaq. Ai, ala. Miki Jeremiassen siumut. Pavia Siegstad siumukaraluarpoq. Isumminartorlu avammut anisippat. SAK-miut sinaaninngaanniit. Lars Lennart. Jaffe Kvistein. Lars Lennart. Ai. Pavia Nukoraq Siegstad. Ulliuffigigaa. Iluatsinngitsoorpaat. Lars Lennart, SAK. Jan Christian Olsen. Isertitseriaraluarpoq iluatsinnagu. Utoqqasaat Kangaatsiaq suli tigumivaat. Sat Siegstad. Pavia Siegstadimut. Pavia Siegstad. Suli. Utoqqasaat Kangaatsiaq. Jonas Lundblad periarfissarsiorpoq. Pavia Siegstad. Jonas Lundblad. Op. Pavia Nukoraq Siegstad. Tamugaanngitsooraa maannakkut SAK-miut sinaaninngaanniit. Minut ataasiunnaarpoq. Immikkoortoq siulliup naammassinissaanut Mikael Olsen. René Lennart Frederiksen siumut kisiannili akeqqani tuniinnarlugu. Pavia Nukoraq Siegstad. Iserteriarnerani SAK-miut assersuut anisimmassuk hjørnerput. Ai, Jonas Lundblad. Isertitseriaraluarpoq kisiannili iluatsinnagu. Paul Anders Grønne siumut. Ai. Jaffe Kvistein. Isertitseriaraluarpoq kisianni iluatsinnagu. Juulut Jeremiassen. Pavia Siegstadimut. Pavia Siegstad maannakkut periarfissarsiorpoq. Aap. Ala. Sat Siegstad isertitseriaraluarpoq kisiannili asserneqarluni. Taamaalilluni unamminerup immikkoortua siulleq naammassivoq. SAK suli isertitaqanngilaq. Illuatungaani Utoqqasaat Kangaatsiaq marlunnik isertitaqarlutik. Paarserneranni unikkallalaarpugut. Iliugassaavit? Brøndummi Kalaallit Nunaanni suliassat annertunngitsuniit sanaartornernut annertuunut ukioq kaajallallugu suliaqartarpoq. Taamaattumik kiffartuussassaaguit siunnersortikkusukkuilluunniit Brøndum attavigiuk. Aap, erniinnannguaq. Dommeri siggariarpata, unamminerit immikkoortuataappaat. SAK hold 2 aamma Utoqqasaat Kangaatsiaq unamminerat aallartissaaq, Kangaatsiarmiut massakkut aallartitsissapput. Tassalu nummer 17 Miki Jeremiassen aallartitsivoq. Malik Jeremiassen maannakkut periarfissarsiorpoq. Juulut Jeremiassenimut. Miki Jeremiassenip tunniuteriakkani iluatsinngitsoorpaa. Maannakkut SAK-kormiut måliminngaanniit aallartipput. Anton Davidsen. Jonas Lundbladimit assersorneqarmat maannakkut SAK-kormiut måliminngaanniit aallartitsipput. Anton Davidsen. Aammali Lars Lennartip Anton Davidsenimut tunniuteriakkani iluatsinngikkaa maannakkut Utoqqasaat Kangaatsiaq periarfissarsiulerput. Malik Jeremiassen saa måli qulaatingaatsiarlugit. Miki Jeremiassenip aamma anisikkaa maannakkut SAK-kormiut periarfissarsiulerput. Jonas Lundblad periarfissarsiorpoq, Juulut Jeremiassen tunillugu Juululli siumukkani iluatsinngikkaa maannakkut SAK-kormiut måliminngaanniit aallartipput. Mikael Olsen periarfissarsiorpoq, kisiannili aamma isimmitani silammut anisiinnarlugu. Malik Jeremiassen isertitsiarpoq, kisianni målmandi annaallugu Mikael Olsen siumut tunisaqarani. Arsaq animmat maannakkut Jaan Jeremiassen periarfissarsiorpoq. Malik Jeremiassenimut. Malik Jeremiassen siumut. Miki Jeremiassen. Tuneraluarpaa kisianni maannakkut SAK-kormiut arsaq tiguaat. Lars Lennert. René Lennert Frederiksen. Kisianni Malik Jeremiassen siulliuffigalugu. Utoqqasaat Kangaatsiaq. Iluatsinngikkaat SAK-kormiut maannakkut arsaq tiguaat. Lars Lennert. René Lennert Frederiksen. Aarsi. Periarfissarsiorpoq. René Lennert Frederiksen tunniunnerliuk, Jonas Lundblad siulliuffigaluarpaa kisianni aamma iluatsinnagu maannakkut SAK-kormiut periarfissarsiulerput. Miki Jeremiassen. SAK-kormiut maannakkut hjørnertussanngorput. Anton Davidsen, René Lennert Frederiksen, kisiannili Utoqqasaat Kangaatsiamit arsaq siumut isimminneqarmat. Satsistaip siumut isimmitaa iluatsinngimmat maannakkut SAK-kormiut Lars Lennert periarfissarsiorpoq kisiannili Malik Jeremiassen siulliuffigaluarpaa maannakkut SAK-kormiullu tigoqqippaat. Lars Lennert. SAK-kormiut periarfissarsiorput Lars Christian Madsen. Malik Jeremiassenip anisikkaa maannakkut SAK-kormiut sinaaninngaanniit aallartitsipput. Jafet Wistein. Nukaaq, imaluunniit Pavia Nukaaq, Siegstadip avammut anisikkaa, SAK-kormiut sinaaninngaanniit, Lars Christian aamma, ala. SAK-kormiut maannakkut sinaaninngaanniit isertitsissapput, aammalumi Lars Christian Madsenip iserteriaraluarpaa kisianni målit ummiuinnarlugit. Aap, målmandip miloriunnerani qusasippallaartoortillugu qulaamik apuutittooramiuk maannakkut SAK-kormiut sinaaninngaanniit Ala. Pavia Nukaaq Siegstad, ai, ajunngivissumik iserteriakkani isertippaa. Taamaalilluni Utoqqasaat Kangaatsiaq målinik pingasunik siuarsimalerput. 3-0. Utoqqasaat Kangaatsiarmiunut. SAK-kormiut aallarteqqippaat. Jafet Wistein. Jafet Wistein, siumut isumaqatigiissiarpaa anisiinnarlugu. Utoqqasaat Kangaatsiaq. Sat Siegstad, Malik Jeremiassen, Sat Siegstad, Malik Jeremiassenimut, Malik Jeremiassenip siumut. Jonas Lundblad, tunniuteriaraluarpaa kisianni iluatsinngitsoorlugu. SAK-kormiut, ai, aamma Jan Christian arsaq tiguunngitsoorlugu. Sat Siegstad, periarfissarsingajavippoq. SAK-kormiut målimiittoq taarsersimavaat. Paul Jensen isertinneqarsimammat. Anton Davidsen. Jan Christian Olsen iluatsinngikkaa. Malik Jeremiassenip maannakkut arsaq tiguullugu siumut ingerlappaa. Aammalumi Pavia Nukaaq Siegstad iserteriaraluarlugu iluatsinngitsoorpaa kisianni suli Utoqqasaat Kangaatsiaq arsaq tigummivaat. Sat Siegstad. Paavianukaaq Siegstad. Jonas Lundblad iluatsinngitsooraa, maannakkut SAK-kormiut sarsivimut ingerlappaat. Anton, ai, ala. Malik Jeremiassen. Paavianukaaq Siegstad periarfissarsiorpoq aammalu Jonas Lundblad ajunngivissamik iserteriakkani isertippaa. Taamaalilluni utoqqasaat Kangaatsiaq sisamaraarput. Utoqqasaani aamma isertinneqarsimavoq nummer 14, Axel Siegstad. Lars Lennert. Ala. Mikael Olsenip iserteriakkani iluatsinngilaraa maannakkut. Utoqqasaat Kangaatsiaq måliminngaanniit siumut. Lars Lennert. Juulut Jeremiassen. Periarfissarsingajaavippoq. Pavia Siegstad, Juulut Jeremiassen. Paavianukaaq Siegstad. Periarfissarsiulerput, Utoqqasaat Kangaatsiaq eqqissillutik tunioraatirusaarput. Juulut Jeremiassen. Ai. Pavia Siegstad, siumut ingerlaanngitsoorluni. Tunneqaraluarluni. SAK-kormiut maannakkut arsaq tiguaat. Aammali Lars Lennertip akeqqamik tunniutiinnarlugu. Pavia Siegstad maannakkut periarfissarsiorpoq. Axel Siegstad. Paavianukaaq Siegstad. Siumut Jørgen Jeremiassenimut. SAK-kormiut anisikkaat. Paavianukaaq Siegstad. Sinaaninngaanniit ilummut isimmissavaa. Paavianukaaq Siegstad periarfissarsiorpoq, kisiannili iluatsinngitsoorlugu SAK-kormiut arsaq tiguaat. Lars Lennert periarfissarsiorpoq. Mikael Olsen. SAK-kormiut periarfissarsiorput. Mikael Olsen, Karl Christiansen, Mikael Olsen, Lars Lennert. Lars Lennertip, ai. Imaluunniit Mikael Olsenip. Misilikkaluarpaa kisianni iluatsinnagu. Maannakkullu Pavia Siegstad siumut. Juulut Jeremiassenimut. Ai, Axel Jeremiassen, iliaasit Axel Siegstad. Tuniakkaluarpaa. SAK-kormiut periarfissarsioraluarput kisianni Utoqqasaat Kangaatsiaq Malik Jeremiassenip maannakkut ingerlappaa. Kisiannili paatsiveqatigiikkunarlutik tuneriakkani tuninngitsoorluni arsaq anisinnarpaat. SAK-kormiut aamma iluatsitsinngillat. Niels Siegstad, Utoqqasaat Kangaatsiami målimiittoq. Juulut Jeremiassen isertitsivoq. Taamaalillunilu Utoqqasaat Kangaatsiaq tallimaraarput. SAK-kormiut hold to suli isertitaqanngitsut. Unamminerup naammassinissaanut minutsit pingasut sinneqalaaginnalerput. SAK-kormiut overtaalerput målmandertik arsartoqatigilerlugu. SAK-kormiut sinaaninngaanniit, ai. Miki Jeremiassen asserpaa, taamaalilluni aamma Malik Jeremiassenip SAK måli inoqanngitsut. Arsaq iserteriaramik isertippaa, taamaalilluni Utoqqasaat Kangaatsiaq arfinileqaarput. Lars Christian Madsen, SAK, maannakkut periarfissarsiorpoq aammalu iluatsinnagu. Iliminni tuneriakkani arsaq animmat Utoqqasaat Kangaatsiaq maannakkut sinaaninngaanniit. SAK-miuni Ian Christian Olsenip arsaq attoraluarpaa anisiinnarlugu. Niels Siegstadip Malik Jeremiassenimut aammalumi Jonas Lundberg isertitseriaraluarpoq kisiannili assersorneqarluni. SAK-miut arsaq tiguaat. Karl Christiansen. Lars Christian Madsen nualuarlugu kisianni SAK-miut aamma tigoqqippaat. Lars Christian. Malik Jeremiassenimut arsaarneqarpoq. Pavia Siegstad periarfissarsiorpoq. Ai. Suli tigummivaat Utoqqasaat Kangaatsiaq Jonas Lundblad periarfissarsiorpoq. Kisiannili iluatsinngitsoorlugu. Aamma arsaq anisiinnarlugu SAK-p målianniittuata iliminut tunniuteriaraluakkani. Maannakkut Malik Jeremiassen sinaaninngaanniit ilummut isimmitsissaaq. Ai. Mikael Olsen eqquinnarlugu arsaq animmat. Utoqqasaat Kangaatsiaq aamma sinaaninngaanniit Malik Jeremiassen. Pavia Siegstadimut, Pavia Siegstad periarfissarsiorpoq. Aammalumi Miki Jeremiassen. Anton Davidsenimik arlaatigut pineqarmat. Frisparkertussanngorput Utoqqasaat Kangaatsiaq. Malik Jeremiassen isimmitsissalluni piareersarpoq. Dommeri siggariarpat. Ala. SAK-miunit arsaq anisinneqarmat maannakkut hjørnertussanngorput. Pavia Siegstad. Taamaalilluni unammineq naammassivoq. Utoqqasaat Kangaatsiaq arfinileqarlutik ajugaapput. SAK hold 2 isertitaqanngitsoortut. Tullinnguutissapput inissinniunnermi unamminerit kingullersaat. Tassalu unamminerit 20-ssaat pulje 2-miittut SAK hold 1 aamma GSS. Aallarpugut. Kingussaavit. Pontummi Kalaallit Nunaanni suliassat annertunngitsuniit sanaartornernut annertuunut ukioq kaajallallugu suliaqartarpoq. Taamaattumik kiffartuussassaaguit siunnersortikkusukkuilluunniit Pontum attavigiuk.